Diolch am wneud yr amser ar ymdrech I ddod yma, a diolch hefyd am yr gwahoddiad o'r cyfle I ddod I siarad heddi. Byddai'n siarad am profiadau I, y lluniaeth I fi wedi derbyn, a y ffordd mae iaith wedi effeithio ar sut I fi'n edrych ar iechyd meddwl fi yn bersonol. Felly, mae rhaid I fi ymddiheirio cyn I fi mynd mlaen, achos fi'n tipyn fwy cyfarwydd gyda trafod fi iechyd meddwl I trwy Saesneg na gyda fi trwy Gymraeg, achos dros y 10 mlynedd I fi wedi bod yn derbyn cymorth am iechyd meddwl, dim ond unwaith fi wedi derbyn cymorth trwy'r Gymraeg. A oedd hwnna, pan o'n I yn ysgol, yn gweld cwnselydd ysgol, a oedd hwnna, dim ond am ryw 3 mlynedd sydd yn cyfnod byr o'r 10 mlynedd wedi bod yn derbyn cymorth. Fi'n cofio yn ystod yr apwyntiad cyntaf ges i, oedd yn apwyntiad Greece oedd wedi cael ei drefnu ar fy rhan achos o'n I wedi dioddau pwl o bryder yn ysgol a fi'n cofio o'n I'n 12 blwydd oed mewn lle dieithr gyda'r dieithrin yma y seiciallydd plant oedd yn ddi Gymraeg a oedd y ffaith fod yr apwyntiad I hunan drwy Saesneg wedi rhoi pwysau arno fi I teimlo fel bod angen y Saesneg fi bod yn digon da, a ar y pryd oedd e ddim, fel plentyn 12 blwydd oed, oedd ddim yr iaith eang yna gyda fi yn y Saesneg. A fi dal ddim yn credu bod e gyda fi heddi, ond oedd e'n rhoi rhyw naws od I fi hefyd, oedd pethau o'n I ddim yn deall, a o'n I ddim yn teimlo fel bod fi'n gallu gofyn i'r person ddi Gymraeg yma os o'n i'n gallu am ysgoniad am y pethau o'n i ddim yn deall. Ddim yn unig o ran beth oedd yn cael ei ddweud, ond am y pethau oedd yn cael ei gynnwys yn yr holiaduron. A oedd ddim held yma am y dad dwi'n mynd i'r apwyntiad chwaith sydd yn ei hunan yn beth penod o gyfrwys a od. Ond os oedd hawl gyda nhw fod na, byddwn ni wedi teimlo'n digon cyffwrddus I gallu gofyn I nhw am y pethau o'n I ddim yn deall. Neu os oedd yr seiciach y plant yn gallu siarad Cymraeg, ond bod yr apwyntiad I hunan yn gorfod cael ei gynnal drwy Saesneg, byddwn ni wedi teimlo'n digon cyffwrddus I holi nhw, achos bod nhw'n person ddwyieithog, a byddwn hwnna I hunan wedi gwneud fi teimlo'n fwy cysurus. Ond dim dyna'r achos. A mae'r un peth wedi bod yn digwydd trwy gydol yr amser I fi wedi bod yn derbyn cymorth. Fi wedi derbyn cymorth ar gyfer iselder, ar gyfer gorfryder, ar gyfer psychosis, a yn fwy diweddar ar gyfer PTSD, a bydd hwnna'n parhau gobeithio yn mewn rhyw 4 mis, a fi'n gobeithio byddai'n gallu derbyn triniaeth trwy'r Cymraeg prynu, fi lot mwy cyfarwydd yn siarad yn Saesneg, achos na beth I fi wedi cael dros y 10 mlynedd. Ond pa mae dwi wedi gorfod dod yn gyfarwydd a derbyn triniaeth a cymorth ar gyfer mater I fi ddim hyd yn oed yn deall drwy iaith sydd yn anghyfarwydd I fi. Pan I fi prynu'n defnyddio y Saesneg mewn bywyd dydd I ddydd, pa mae dwi wedi gorfod siarad Saesneg a dod yn gyfarwydd a siarad Saesneg mewn mater mor sensitif. Dyw e ddim yn gwneud unrhyw synwyr. Cymraeg yw'n mamiaeth I, felly dylen ni cael yr hawl a'r cyfle I dderbyn cymorth trwy'r Gymraeg a dylen pawb arall hefyd, os mae dyna beth maen nhw moyn, dylen Gymraeg fod ar gael I nhw yn barod I dderbyn cymorth.